Eyo bhai lok, kejan ago, gom agonani? Aja gorong bekkun gom theba. Ta tumi jodi more bijer goro de oi, na mui gom nei bhai lok. Ma ki akille ekkan sobona dikkong. Ta tumi mottun bijer guri paro. Yo bro, hi sobona dikkocchi amare hona. Tomattun bijer gora no puribo, mui hongor. Ser pajjon manuj obak, ekke motto motto sela. And muani sini no arong. Are mu banye elak huttun sini ma bhai. Mor mo thena ena dukkun nei hijeni, mu pucche bade elung. More bole joro docchon noi, ye thenge ade. Are ar motto motto sela do, ta mui hene sore pattung siyottun. Sejjone ade tenga docchon, ikko kitchen-ot jeye, kitchen-ottun buttuni anannogoi, te ene butuj toledi sibe. Mane hani hani elung mui hanongor ego ja. Ta hi olo? Oh bhai sab, ma ki ak se time-ot Christopher Nolan type, Tenet, Interstellar, Inception, sobono bidire sobon time travel guri iren iyagare ene more hollidi. Ei, hi gorotte tui? Jadi video bana. I was like, video do banem, but hi topic lone banem mui? E siyan babongotte mui, te eta message padelo. Bro, big fan, BTS gelo ekko video banei dis na. Tui do hobor paj, ajkal hidikken BTS or fan page. Ekkan guri request da, BTS o ekko video banei dis. No banem holeyo mono duk pebo, te mui iyan padi dong, report mari donne, e bhai. Damn you, eren iyagar. Ei, tui hebar no togej. Jadi video bo banada. No baname hi guribe de? Indi aro ete message padelo. Bechara bo hanong hanong emoji bo di. Accha, normally video banei di no paribi. Mane toma page-ot upload no dibe de ai. Ar buja no jai para je sibe tumi baneyo. Sekke do hissu no obo. Ah, ke hi gurim se? Degonge ejo leger, hi leger? Ta iyan pade dilo. Okay, banei dile gom obo be. Je toma fan do ekka request-an rageba de ai. Dega jatte do video bo hamakkai bana puribo. Thik age. Emba amonor fan, fanor request do ragedi puribo. Dai jobo, nande monai. Thik age, thik age. Video bo banebong jokkene ekkana gong tulong na mui. To bhai lok, mui tomare hoi dong, ei video bo time travelor hiju locha age. Bole to Christopher Nolan type. Te ami ekka fast guri ebong oi January 12 tarik 2021. Benne de borot 8ta baji ekko mui video upload gocchong. Ei je BTS ore roast gocche video ai sibe. Bole to se video bot hoyekkani comment pocche de, se comment ani mui puri sabong. Uju uju Changma hodai hodo gele se comment ani iyot anongotte ki je video bo banangor ibe olode present and je comment ani anongor sibe olode past. Mane ekko di jiye se video bo upload di poriyong. Te siyot hoyekkani comment dun, se comment ani iyot mui anongotte baji bajai. I don't know bhai lok, tumi buccho na no bujo, bole to Christopher Nolan type time travel guri gare anongolo dia mui comment ani iyot. Thik age, hoyekkan guri comment do bana, se ani puri sabonge. Iyot Rick Hamada likkede Japanese onde oppai mane boobs. Hintu BTS fan o mileune oppa honne bhai. Se ekkan jaga bol hoyoj bhai. Ha, ha, ha. Mui hobor pangi ar, mui hobor no pele honna hobor pado siyen. Te teri ar just mui do siyen nai nai didonge oppai. Te teri tomare hi hom mui. JYOSTI Chakma. Oh, ha, ha, oppai noi do bodda oppa, uchcharon no janye guri troll. What a no holung. Damn you, eren iye gor. Control, oye tok muiyo no holung ai. Jenisa, my gorgeous. No, just kidding. Iyot ta likkede, first of all, it's not oppai, it's oppa, dude. Wah, hi English o. Ah, BTS or fan ole Ingreji bab dega puribo do ekkan. Oppai stands for boob in Japanese, whereas oppa word is in Korean means brother, but they may call to crush or BF. Damn you, eren iyegar. Totte dikko do hidikke mui English suni pangor indi. Okay, indi suni chale. First of all, muiyo hobor pang oppai hare hoi. Banyo homoye, kyunki iyani past, iyani honakkole gudi jiyegoi. Present timeline-ot ei hodani thaninei lab nei. Multiverse sulibar no sang mui. Kim Su A. Dego do belok, future Changma miler nang. Oppai noi siyan oppa, age oppa bo gome hona sigilo, te insult gora ej. Damn you, eren. Hima space Dre space Lapcha. Mui hobor no pang ibe Changma mile na hi, lokkonano do nibbi lagette. Iyot te olode oppai na bole chu, chu bolta. O ha, ata oppai na oppa. STR bhabe ai bochai decho. Ar temon bhabe tumiyo STR bechi bujo. Belok mui senattai hong, ekkan jinis gome dale hong, akkol lega pora gome dale sigo, lega pora gome dale goro. E milegun, tomare hongotte ede, jigun BTS fan girl, sigunore hongotte. Bana BTS, BTS guri thene lab nei, gome dale lega pora goro. Lega pora gome no sigile, e gom nego no heba, pada para penonnoi he peba, toma posa baun thebak sigon nak sigon nak guri. E se sigonani pujedi hebade toma pada pada penonani loi. Mui hobor no pang belok, indi bubo more iyot hi bojebar seye. Hobare do, mui osikkito na te osikkito, na mui obode ai, haron mui BTS fan noi do bhai lok. Prapti Chakma, pai, ha ha ha. Thik age, Google-ottun search gurinei te iyot hi dellidi. Depending on the speaker and the situation. Opai can mean breast, boobs or tits. Opai har when people are talking about breastfeeding, but women to use this word if talking among themselves about. Nahi bhencho kya? Hi mone hoccho to tumi mane hi, kitna Angrezi bolba hoke yaar? Mui hobor pang opai mane hi. Ikkittun dore noi anime hentai se se ejongotte mui hobor pang senattai opai mane hi. Pohela Chakma, osikkito murkho bana Korean sinede. Sinede bana BTS, hodar dok tar. Ha ha ha, emoji der, solasoli gorotte. Eto Chakma morot jat pirette, te bai to nijor mar bhasha aiye sikken guri use goror. Emotional damage. Oh, sorry, sorry, osikkito un hudu nijor mar bhasha gome use guri jani dak. Hoda hodok gome ho no janon. What the? Ei na tar mugor bhasha bana moja lobatta elungi. Ha ha, jane mor to ugure maya or. Manuj one manuj somman di no janye guri hene je Bhogoban no baje ragai. Hijra odok ar morot odok ar mile te tomar hi FB bo tor babor sompotti nahi? Mile one jar mone hoi tar photo dibak, tor jole hiya, ignore gurile do oi. Holy crap! That's a lot of damage. Mui active BTS or fan noi, but tara ganun prai sunong, but mui at least respect di janong. To dokke boka joda Buddho pittimit ar no padok jo jo. Asshole middle finger. E asshole mane hi den? Accha, Google-ot search gora puribo. Oi, hoda olode bhai lok, mui BTS or fan noi do. Senottei English ekkana hom parong. Te jigun BTS or fan sigun to English word didi legon, legani legon ai mane. Angreji hobar sadame do no holai tarar, but emon guri legon puro English word bajei didi ligibak tore. Gel dibak. Asshole, you motherfucker, you bitch, you son of a whore, hi hi bajei didi legon ai tara. Nibbi pejalot puribar no sang mui, and siyani past gudi jeyegoi jokke jokkoi, siyani do honakkole jeyegoi. Present timeline-ot mui Multiverse of the Madness guribar no sang. Senatta mui hissu no hulung, hudung parilung. Sobai no hole odo no obo. Je diyan ekkan ho puribo. Egon se milegun bhai lok, jonommo BTS, BTS guri tara sobone dige ebak se hijra unore. Uju uju Changma hodai hodo gele no monchuk ai de. Jara dillo nodi bor pet sorkari sahajje bola. Bile siyanitte hongor. Mone do hoi tarar look like BTS o sannyeni gomorottoi songsar guribak. But tarar babe do no mane je ama jibo ekko no monchukkoi songsar gorok. Bechari eta ikke hi guribo, he? Tara babe do toge totte sorkari sahajje bola maje 50-60 hajar beton pai bor pet ai de. Ekkana halocche gurinei. Tumi more gel di paro, bul buji paro, harap babi paro ai, bile eta racist ba iye gorotte. Na bhai, mui racist noi, jiyan sotto mane jiyan ikkini dinot goder siyan hongotte mui tomare. Oi ni noi, ekkana halocche malocche bor pet gurinei. Se batte mane thik guri didonne, oi maje hamai enatte bana 50-60 hajar beton pai enatte. Ei sidikkini thik guri didonne. Hintu tar sopnoan do gelo go milebo sopnoan jonommo sigonottun duri nibbi oktottun duri te sobane duri duri ejatte just look like ekko BTS o sanyen person oi te songsar giritti guri hebo. Lekin nei bencho jaredi aro mu peran. Kyunki money is almighty, bro. Tenga bekkanire har mane de. Tor six pack handsome tui jiddur ode sat tenga tole bhai tui. Bhai to sidu tenga agon sagocche se BTS fan gale bakke to sidu. Ar tenga nei, amono sanye guri thak at lare lare. Sittun emon hoi gum mile agon, jiun nahi sokt, ekkena amono sanye sokto ai. Harakkai pak boyo jalot no poron. Sigunore mui respect gorong do gorong, aro extra mor respect thaide sigun ugure. To bhai lok, tomare mui ekkan free advice di jemme, jade solat. Milele jodi relationship guribar sode oi ba life partner ikko thogotte oi, tara seba tinan jinis gom pai na no pai. Ek, BTS gom no pai, dui, TikTok no salai, tin, guo puk ekkere gom no pai. Moi jebe sidikken mile jodi tumi life partner banade oi, tale hono problem no obo. Mui jiyan mone gorong ai, manye hi mone guribak mui hobor no pei. Thik age, for example, to duris na ekko BTS fan gal loi giritti goror. Se BTS fan gal loi tui songsar goror. Mane example duri bedi ai no do goror. Ar gurile sakke hi obo sa? Bana duris tui songsar goror. Te tui saj mo video gun te sai, BTS or fan te, te tui mor fan. Tui hobe oppai, te hobo oppa. O oppai noi de, oppa si honne oppa, te tui hobe oppai, oppai. Te ekkan bejal no obo na, oi idikken ejette ai. Te jodi ron hode tui piyaj hobe, te piyaj hole tui ron hor, se babotte ai. Te bejal no obo na, sob somoi all time bejal baji baji thebo bhai. Tumi more hoi paro, ei Bosri bala oi dokke faltu example te. Bhai, ajkal gom example dinei di honna solette. Soddo faltu example ok bhai, gome hoi janile bege suniye agon. Mor hoda olode siyan, thik age mui jangor. O accha, jebar hade arekkan hoda hong bhai lok tomare, ei je mileguno ID un dikko ba tumi hoito friend thei paro, ekjon ekjon friend thei paro se milegun noi. Mui tomare hoi dong, tarare ekkana gel no dogo, ei gel dena bolte mane je mano hobak udi ai. Mo hoyong poriye bas iddorot hoda saj. Ai, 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 o porani, nombor bo dibe nahi, nombor bo dile hoda hobong dijone, hoda hobong redot, hoda hode hode retto por gorebong. If you don't mind, baby, jodi nombor bo docche oi, 500 tenga recharge gore din, hoda hobong dine rede, hoda hode hode retto por gorebong.